Oh, wow. Vaata, need kusikud tuksustavad kõik siin. Kokkus on nii ilus minu mõnest. Kas hea on see? On ju? Unustasin Tarmolt uued patareid võtta, mul on praegu need patareid suht tühjadega. Taevas, kus aastal ikka vaata see ilusat taevast. Nii ilus ju. On ju ilus ju. Või kui ta oleks tookord näinud, mis siin oli, issand jumal, noh. Mis ta oli veel abilis või? Ja vaata, mis moodi ta liigub, näed. Vaata, mis moodi läheb nüüd kõik ära. Kõik liigub ära läheb, vaata nüüd. Vahetab kuju ja... Ta on nii omapärane, mina ei tea, niimoodi, see on nii kift, niisuguse õhtu taevast vaadata, et mina ei tea, noh. Noh. Ma teine kord istun siin, mitte istun, vaid noh, seisab siin ja vaatan, kuidas pilved liiguvad ja see on niimoodi nii huvitav. Vaata, et seal 1, 2, 3, 4, ja seal on puud ees. 4 sammast, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sammast. See on tähenduslik tegelikult. Aga need puud on natuke ees. Kui seal on 12 sammast, näed, nii nüüd kaua kõik ära näed, nii kui rääkima hakkab nendest. Ei pane tähele seda või? No, mul pole silm nii terav veel selle. Ja mina vaatan neid sambaid. Näed? Aa, nii ma jah. Nüüd kaovad ära, näed. Nii kui rääkima, hakkavad sealt ära kaduma kõik, näed. Jah. Enne, et sambad püsti, nüüd enam ei ole. Jah, nüüd ma näengi, ma vaatasin, et hoopis teid. Siin vaatamas, noh, ahti vaatab, et ma olen mingi imelik. Ei, ta vaata, ta vaatab, sa oled normaalseks hakkanud. Ei tea, ta vaatab, et ma olen mingi lollakas, noh. Ei ole. Ta vaatan siin ja ma tunnen niisugust, noh. Ma tahaks kõik nii jäädvustada ja nii hirmsasti kõike kõna. Mul tekis ka alguses see asi, kui ma alguses hakkasin avastama üle pikka aja, kui ilusti saasin kõik asju peale võtta. Nüüd ma olen aru saanud, et tegelikult on iga suht, tuleb, mida rohkem sa seda aru saad, et olema seda rohkem, tuleb tee ise enesest tagasi. Aga Aljul on palju endal seal peal videokameramel, mis ta on võtnud, on soos. Ah, jah, see on väga... Soo kohal ja kõik need, tead, vaata, kui sooaurud tulevad üles, vaata, mis moodi mängivad. See on nii põnev minu mõelest. Kus Jaanika rääks, et siin oli see udu ennem. Ja udu ta see aru ka, et muidugi maaga seoda selliselt, kui see üks põllumeest oli selle põllu üles künnis, see udu kadus 8 aastaks ära nagu. No jah, maal ei olnud enam seda... Õiget asja midagi seal. Need sammad kadusid keragi, pole ühtki sammas enam. Vaata nüüd. Nüüd on need pilved, enne olid sammad kõik. Sest me olin, kui ma väike laps olin, tead, mis ma olin, vaata, olin... Parem olen, kui olin pikali õues, maas niimoodi käed peal ja vaatsin pilvi. Kuidas pilved kokku läksid ja kuidas nad lahku läksid ja siis ma kujusin, et vaata, üks on mingi vana mees ja teine on vana eit ja koer nagu oli. Noh, need pilved, noh, laps kujutab ette, noh, sellise asju siit saad aru, noh. Ah, päike on siia. Kus see pool see päike tuleb? Noh, päike läheb loodud sinna ja jääb. Aga sa vaata, mis jookene kuma on selle pilve peale, mis seal on. Vaata nüüd. Ja, see on just nagu eriti, jah. Ja päike on hoopis seal ju, päike loojub sinna ju, näed. Näha, kus päike praegu on, aga näed, päikse kuma on sinna niivõrd tugev, noh. Aha. On ju? On. Ja näed, ühtegi sammast enam ei ole. Nüüd on moodustunud hoopis... Ei, no see oligi, see oli see hetke, oligi seda hetke ja hetkeks vaja, et nagu... Ja see on pahmaga, mis ma sealt vahelt enne nägin, see nüüd liigub kõik siiat kolm, et see, mis sealt tuleb nüüd, näed. Ta liigub kõik nüüd ja ilmselt lähevad nendega kokku sealt, võttes see, mis seal on. Ja siin on öösel, on ka tegelikult taevas on ikka väga timme. On. Aga need virmalised, mis ikka olid, jumal, kuidas ma kartsin. Kas sa kartsid virmalisi? Ei, mitte ei kartnud, vaid saad aru, kui see moment, kui see toha täitsa lumivalgeks mulle ei kõik. See tähendab, see valgus oli nii... Ei, no seda küll, see võib muidugi seal, kui...